Los titulares se escribieron con rapidez, los rumores se convirtieron en verdades aceptadas, y con el tiempo, el mundo siguió adelante en silencio. Las declaraciones oficiales sustituyeron a las preguntas, y la memoria pública suavizó las asperezas de lo que realmente ocurrió. Pero a puerta cerrada, fuera del alcance de las cámaras y de los relatos cuidadosamente gestionados, una voz permaneció en silencio durante décadas. Esa voz transportaba recuerdos que nadie pidió escuchar, dolor que ningún titular podía captar y verdades que nunca se pretendió que salieran a la luz. Hasta ahora. En este vídeo, la hija de Andy Gibb da por fin un paso al frente para hablar con sus propias palabras, levantando el velo sobre lo que realmente sucedió después de que los aplausos se desvanecieran y las puertas se cerraran. Su relato pone en tela de juicio todo lo que la gente creía saber sobre sus últimos años y su muerte. Plantea preguntas incómodas sobre por qué se enterraron ciertos detalles, lo que el público malinterpretó por completo, y cómo este silencio guardado durante tanto tiempo marcó su vida durante casi 40 años. Lo que está a punto de escuchar hace algo más que revisitar la historia, la remodela obligándonos a ver sus últimos días, no como el final de una leyenda, sino como un desenlace profundamente humano que nunca se reconoció del todo. Peta Gibb nació en el seno de uno de los nombres más famosos de la música, pero no en una vida llena de calidez o certidumbre. Es la única hija de Andy Gibb, la estrella del pop de origen inglés, cuya voz dominó en su día las ondas radiofónicas y cuya sonrisa se convirtió en símbolo de la perfección juvenil. Peta nació el 25 de enero de 1978, en Estados Unidos, llegando a un mundo en el que la relación de sus padres ya se había disuelto. Cuando dio su primer suspiro, su padre ya no estaba presente en la vida de su madre, y la unidad familiar que muchos suponen que vino con la fama, nunca existió realmente para ella. Su madre, Kim Reeder, ya no estaba con Andy, que para entonces había pasado a un romance muy publicitado con la actriz Victoria Principal. Esa relación, salpicada en revistas y pantallas de televisión, se desarrolló completamente fuera de la vida de Peta. Desde el principio, su vínculo con su padre se definió por la distancia, la ausencia y circunstancias fuera de su control. El mundo de Andy giraba rápidamente, alimentado por la fama, la adicción y la depresión no resuelta, dejando poco espacio para la consistencia que un niño necesita para sentirse anclado. Peta solo vio a su padre un puñado de veces a lo largo de su infancia. La mayoría de esos encuentros se produjeron durante breves visitas a Australia. No había rutinas ordinarias, ni momentos cotidianos para crear familiaridad. En cambio, su conexión con él existía en gran medida a través de llamadas telefónicas. Años más tarde, admitiría que su recuerdo más fuerte de Andy no era su presencia física, sino su voz a través del auricular del teléfono. Lo suficientemente cerca como para sentirlo personal, pero siempre fuera de su alcance. Una voz sin brazos que la sostuvieran sin el peso de la presencia de un padre. Al crecer al margen del rutilante mundo de famosos de Andy Peta, a menudo se sentía ajeno a la imagen que la gente proyectaba sobre su vida. Una vez lo describió como si se sintiera menos como un padre y más como un pariente lejano, alguien con quien estaba conectada por el nombre, pero no por una experiencia compartida. Esa distancia emocional la siguió en la escuela, donde su famoso apellido se convirtió tanto en un escudo como en una carga. Soportó burlas, especulaciones y conversaciones susurradas de compañeros de clase que sabían demasiado sobre las relaciones problemáticas y el deterioro de la salud de su padre. Absorbió fragmentos de relatos de adultos mucho antes de estar emocionalmente preparada para procesarlos. Mientras el mundo idealizaba la vida de Andy Peta, vivía con la silenciosa confusión de amar a alguien a quien apenas conocía, mientras lloraba la versión de un padre que nunca tuvo la oportunidad de experimentar. Sin embargo, algunas conexiones resultaron imposibles de cortar. Peta heredó los instintos musicales de Andy, un eco silencioso de su talento. Aprendió a tocar la guitarra y el piano, descubriendo que el sonido y el ritmo ofrecían una forma de expresión que las palabras a veces no podían. La creatividad se convirtió en su refugio,
pero a diferencia de su padre, eligió un camino alejado de los focos. La fotografía se convirtió en su vocación, permitiéndole contar historias desde detrás de la cámara en lugar de exponerse delante de ella. Se casó con el músico y productor Matt Weber, y juntos tuvieron 2 hijos, Flynn, de 2004, y Gemma, de 2007. Convertirse en madre transformó la comprensión que Peeta tenía de su propia infancia. Al abrazar a sus hijos, por fin comprendió todo el peso de lo que se había perdido al crecer sin una figura paterna estable. Esa comprensión conllevaba dolor, pero también compasión. Empezó a ver a Andy no solo como el hombre que no estaba allí, sino como alguien profundamente roto mucho antes de que ella naciera. En 2017, llegó un aplazado reencuentro con sus raíces. Peeta se unió a sus primos, los hijos de Barry Gibb, para colaborar en un proyecto musical familiar titulado The Gibb Collective, Please Don't Turn Out the Lights. Para el mundo se trataba de un homenaje. Para Peeta era algo mucho más íntimo. Trabajar junto a la familia le permitió enfrentarse a viejas heridas, reconectar con su linaje y sentirse más cerca del padre, que perdió antes de conocerlo de verdad. Se convirtió en un puente entre el recuerdo y la comprensión. La muerte de Andy Gibb, en 1988, cuando solo tenía 30 años, dejó una cicatriz permanente en su vida. Peeta ha hablado abiertamente de la devastación y la rabia que sintió, de la sensación de abandono que la persiguió hasta la edad adulta. Con el tiempo, el dolor evolucionó hacia la reflexión. La reflexión se suavizó hasta convertirse en perdón. Llegó a reconocer tanto los defectos de Andy como su humanidad, comprendiendo que la adicción y la enfermedad mental no son fracasos morales, sino batallas que consumen incluso a los espíritus más brillantes. A pesar de todo, Peeta ha dicho que amaba profundamente a su padre. Deseaba que hubiera estado presente en más momentos de su vida, en sus hitos, sus luchas, sus momentos de tranquilidad. Espera que al final encontrara la paz. Hoy lleva su nombre no como símbolo de celebridad, sino como recordatorio de una historia de amor complicada e inacabada que nunca tuvo la oportunidad de desarrollarse plenamente. En la cima de su fama, Andy Gibb parecía vivir una fantasía que el mundo admiraba desde lejos. Como el menor de los hermanos Gibb, no se beneficiaba simplemente de un apellido famoso, sino que estaba forjando su propia identidad. A finales de los 1970, su carrera en solitario había explotado, produciendo éxito tras éxito y transformándolo en uno de los rompecorazones más adorados de la música pop. Su rostro llenaba las portadas de las revistas, su voz dominaba las ondas y su futuro parecía no tener límites. Para los fans, Andy irradiaba calidez, juventud y encanto sin esfuerzo. Pero bajo la pulida superficie su vida se estaba desentrañando silenciosamente. El éxito le llegaba más rápido de lo que podía procesar emocionalmente. La fama le exigía madurez, disciplina y una resistencia que aún no había desarrollado del todo. Los calendarios de giras eran implacables. Las expectativas eran aplastantes. Las comparaciones con sus hermanos mayores no cesaban. Con poco más de 20 años, Andy se aficionó a la cocaína, al principio no por imprudencia, sino como medio de supervivencia. Una forma de mantenerse despierto, espabilado, y seguir el ritmo de una vida que se negaba a ralentizarse. Con el tiempo, la droga dejó de ser una herramienta y se convirtió en una trampa. Su salud se deterioró. Sus finanzas desaparecieron casi tan rápido como llegaron. Las relaciones se fracturaron bajo el peso de su inestabilidad. Junto a la adicción, Andy luchaba con una profunda confusión interior. Experimentaba intensos cambios de humor y profundos episodios depresivos que chocaban violentamente con la imagen alegre que proyectaba la televisión. Incluso en los momentos de triunfo profesional, tenía la sensación de estar huyendo de algo que no podía eludir. El miedo, la inseguridad y la presión de un listón imposible le seguían a todas partes. A principios de los 1980, las grietas eran imposibles de ocultar. Las sesiones de estudio se abandonaban a mitad de grabación. Los conciertos se cancelaban sin previo aviso. Los managers y productores que una vez le persiguieron dieron un paso atrás. Su vida personal reflejaba el colapso.
En 1982, su matrimonio con Victoria Principal terminó después de que ella lanzara un ultimátum nacido del amor y la desesperación: ponte sobrio o piérdelo todo. Andy lo intentó. Ingresó en rehabilitación más de una vez deseando sinceramente cambiar. Pero la adicción resultó ser más fuerte que la intención. A medida que su carrera se ralentizaba, el caos financiero se cernía sobre él. Impuestos impagados, deudas crecientes y problemas legales borraron la fortuna que una vez ostentó. La fama lo había encumbrado rápidamente para luego caer con la misma rapidez. En 1987, Andy regresó a Inglaterra con la esperanza de que la proximidad a su familia pudiera estabilizarlo. Comenzó a componer nueva música y apareció públicamente con sus hermanos, momentos que reavivaron la esperanza tanto entre sus fans como entre sus seres queridos. Durante un breve periodo de tiempo pareció más tranquilo, más sano, casi con los pies en la tierra. Pero bajo la superficie su recuperación era frágil. Años de abuso de sustancias ya le habían infligido graves daños, sobre todo en el corazón. A principios de marzo, 1988, Andy fue trasladado de urgencia a un hospital de Oxford tras quejarse de un intenso dolor torácico y abdominal. Apenas unos días después, el 10 de marzo, había fallecido. La causa oficial de la muerte fue miocarditis, una inflamación del corazón causada por una infección vírica. Los médicos reconocieron que los años de abuso de drogas habían debilitado peligrosamente su corazón, incapaz de resistir la enfermedad. Andy Gibb murió con solo 30 años, sin la riqueza que una vez definió su éxito. No dejó testamento, ni patrimonio, ni seguridad financiera para su hija. Peeta creció sin su padre y sin la protección que su fama debería haberle proporcionado. Y durante décadas toda la verdad de lo que eso significaba permaneció en el anonimato. Hasta ahora, lo que queda es un legado lleno tanto de belleza como de dolor. La voz de Andy aún transmite la inocencia y la emoción que cautivaron al mundo por primera vez. Su vida se recuerda no solo como un ascenso y una caída, sino como un poderoso recordatorio de lo frágil que puede ser la fama, de lo implacable que es la presión y de lo fácil que es apagar la brillantez cuando se desvanecen los aplausos. Andy Gibb no fue el único VG cuya vida terminó demasiado pronto. En muchos sentidos, toda la historia de la familia Gibb es un delicado equilibrio entre una armonía impresionante y una pérdida devastadora. La fama se lo dio todo a los hermanos: adoración, influencia, inmortalidad y música, pero también les quitó más de lo que les devolvió. De los 4 hermanos que antaño parecían inseparables, solo queda uno. Morris Gibb murió repentinamente en 2003 con solo 53, tras complicaciones derivadas de una torsión intestinal, una conmoción que sacudió el núcleo emocional del grupo. Casi una década después, Robin Gibb falleció en 2012, con 62, tras una larga y dolorosa batalla contra el cáncer. Por 2023, Barry Gibb se quedó solo, el último VG superviviente, cargando con el peso de los recuerdos, las voces y las armonías que una vez llenaron una sala con la presencia de su hermano. Detrás del mito de los VG había familias que vivieron el lado más tranquilo y pesado de la fama. Robin Gibb dejó 4 hijos de 2 matrimonios, cada uno de los cuales creció bajo la sombra de un padre legendario y el dolor de perderlo demasiado pronto. Con su primera esposa, Molly Hulis, tuvo a Spencer y Melissa. Más tarde, con Dwina Murphy Gibb, dio la bienvenida a Robin John, conocido como R. Hay y Snow. La creatividad fluyó a través de todos ellos, pero cada uno eligió un camino diferente. Spencer siguió de cerca la música, trabajando junto a su padre y su hermano, sin perseguir el estrellato, sino honrando el oficio. Melissa se expresó a través del arte visual, exponiendo sus pinturas internacionalmente, eligiendo la reflexión en lugar de los focos. R.J. se convirtió en compositor, sobre todo, coescribiendo el Requiem del Titanic con su padre, un proyecto profundamente emotivo que ahora se siente como una despedida preservada en sonido. Snow incursionó brevemente en la actuación, apareciendo en pantalla al lado de Robin en Pocún, un raro momento en el que familia y arte se entrelazaron silenciosamente. Los hijos de Maurice Gibb crecieron arrastrando una mezcla similar de orgullo y ausencia.
Con su segunda esposa, Yvonne Spenceley, tuvo a Adam y Samantha. Adam gravitó hacia los instrumentos convirtiéndose en bajista y teclista, mientras que Samantha emergió como cantautora construyendo su música con cuidado y lejos de las comparaciones. Maurice también tuvo otro hijo, Nick Endicott, nacido de una relación anterior a su matrimonio. Nick encontró su propia conexión con la música a través de la guitarra, continuando la atracción instintiva de la familia hacia la melodía y el ritmo. Rara vez se menciona a estos hijos e hijas cuando se vuelve a contar la historia de los BG, y sin embargo forman parte de su capítulo más humano. No heredaron estadios ni multitudes vociferantes, sino recuerdos, conversaciones inacabadas y una música que de repente se convirtió en historia. Sus vidas reflejan las verdaderas secuelas de la fama, no los aplausos, sino el silencio que los sigue. Cuando las armonías se desvanecen, lo que queda es el legado llevado en silencio por unos hijos que aprenden a vivir tanto con la belleza como con la pérdida que sus padres dejaron tras de sí. Con el paso del tiempo, las filas de los BG fueron adelgazando y solo quedó en pie un hermano, Barry Gibb. La pérdida de Robin Maurice, y antes Andy, podría haber marcado el tranquilo final de una de las mayores dinastías de la música. En lugar de ello, Barry se convirtió en algo totalmente distinto, el guardián de la memoria, el custodio de la armonía y el puente viviente entre el pasado y el futuro del legado Gibb. Mientras el dolor remodelaba su mundo, su vida personal, se convirtió en un lugar donde la música no se desvanecía, sino que evolucionaba. El matrimonio de Barry con Linda Gray en 1970 resultó ser una de las fuerzas más estabilizadoras de su vida. En una época en la que la fama engullía a tantas familias, su hogar se convirtió en un lugar extraordinariamente arraigado. Juntos, criaron a 5 hijos que crecieron no solo en torno al éxito, sino también en torno a la disciplina, la creatividad y la tranquila comprensión de que la música era tanto un don como una responsabilidad. Estudios, ensayos, sesiones nocturnas de composición de canciones no eran acontecimientos extraordinarios en el hogar de los Gibb, eran simplemente la vida. Su hijo mayor, Steve Gibb, nacido en Londres en 1973, gravitó naturalmente hacia el escenario. En lugar de vivir a la sombra de su padre, Steve caminó a su lado. Como guitarrista y vocalista se convirtió en un socio musical de confianza, realizando giras internacionales y ayudando a Barry a llevar el sonido de los Bee Gees a una nueva era. Su vínculo era más que familiar, era artístico, arraigado en el respeto mutuo, más que en una obligación heredada. Ashley Gibb, nacido en 1977, eligió un papel más discreto pero igualmente poderoso. Trabajando entre bastidores como productor y compositor, colaboró con grandes artistas pop y latinos, demostrando que el instinto musical de Gibb podía adaptarse a cualquier generación. Su trabajo en el álbum In the Now de Barry no fue solo profesional, simbolizaba a un padre que confiaba en su hijo para que le ayudara a moldear su voz para una industria cambiante. Nacido en 1981, Travis Gibb tomó un camino creativo más amplio. Dividiendo su tiempo entre la actuación y la ingeniería de sonido, encarnaba la versatilidad. Su estudio de grabación se convirtió en una tranquila continuación de la tradición familiar. Música que prosperaba sin el brillo de la fama construida sobre la artesanía más que sobre los titulares. Michael Gibb, nacido en 1984, abrazó los sonidos contemporáneos como DJ y productor, actuando internacionalmente bajo el nombre de Miami Mike. Su obra reflejaba cómo el legado Gibb podía prosperar incluso en la música electrónica y de club. La más joven, Alexandra Gibb, nacida en 1991, cerró el círculo. Cantautora de voz cálida y emotiva, compartió escenario con su padre y más tarde publicó su propia música. Ecos del sonido Gibb, llevados adelante con un corazón claramente moderno. Juntos, los hijos de Barry representan la continuidad en lugar del colapso. Donde la pérdida amenazó una vez con el silencio, la creación respondió. Puede que los Bee Gees hayan perdido hermanos, pero la música nunca se detuvo de verdad, simplemente encontró nuevas voces. En cambio, la historia de Andy Gibb se lee como una balada agridulce. Dotado de un talento extraordinario,
y un carisma innegable. Andy ascendió a una velocidad pasmosa. Su voz dominaba las listas de éxitos, su rostro llenaba las revistas, y por un breve momento pareció que podría rivalizar incluso con el éxito de su hermano mayor. Pero detrás de los focos vivían batallas que no podía eludir. La adicción y la lucha emocional erosionaron lentamente lo que la fama nunca pudo proteger. Andy dejó tras de sí una hija que le conoció más a través del recuerdo que de la presencia, y un legado que con demasiada frecuencia se reduce a la tragedia. Sin embargo, esa simplificación pasa por alto la verdad más profunda. Sus canciones reconfortaron a millones de personas, y las obras de caridad que se hacen en su nombre siguen reflejando la bondad de la que era portador incluso en sus momentos más oscuros. La vida de Andy Gibb terminó demasiado pronto, pero su voz no. En la melodía y el recuerdo permanece inacabado, imperfecto e inolvidable.